Stjórnmálamenn virðast vera meðvirkir gagnvart því að fyrirtæki sé að hegða sér utan þess að stækka utan þess ramma sem þið settur. Það bara ríki í ríkinu? Í rauninni. Fyrirtæki. Í rauninni. Og sko það hægt að halda því fram að, stjórn hlutafélags sem að færa engar leiðbeiningar eigi bara passa upp á að hlutafélagið þrífist sem best. Þá vantar sko upp á eigendastefna og að stjórnmálamennir setja einhvern ramma en það getur bara ekki verið að ríkið eigi að setja upp fyrirtæki sem, eins og ég segi, keppa bara við allt sem hreyfist. Það eru reyndar sko alveg dæmi svipaða hluti hjá OHF-unum, hjá ríkisútvarpinu erum við auðvitað í, samkeppni við, einkaframtaki í einhverjum business sem kemur sko því sem við heldum að vera hlutverk ríkisútvarpsins ekkert við, eins og útlega á, stúdíói og eitthvað svo leiðis. Ísavía er náttúrulega á ótal sviðum í samkeppni við, einkaframtaki. Það nú reyndar forstjóri Íslandspósts stjórnarformaður. Ríkið orðið, hérna stærsti nærfata og snyrtivölu sali landsins. Fyrirtæki reynir að, sko að leggja steina í götu þeirra sem reynir að keppa við alltaf þessi bílastæða þjónustu en, á Keflavíkurflugvelli. En þarna þetta nefna þessi hin OF og þessi náttúrulega rétt, veistu, að Isavia er að reka fríhöfn og þeir eru í hérna að leigja út bílastæði og ýmislegt annað og, ríkisútvarpið er komið í allskyns þjónustu sem svona allana er svona það er umdeilanlegt hvort að samrýmist þjónustusamningnum sem það gerir við, ríkið. Er þá hægt að segja að þetta OHF form er, eitthvað í því sem veitir þessum aðilum sem stýra þessum báknum, þessum OHF fyrirtækjum bara eitthvað svona óskrifaðan tjekkum að gera það sem þið sýnist? Er engin takmörk á því hvað þessi fyrirtæki geta farið út? Þetta er klárlega stórgallað og það er eina ástæðan sem við nefnum í okkar bréfi til Sigurðar Inga Jóhannssonar samgöngu ráðherra það sem við leggjum til að hann fari fram á þessu úttekt að einn tilgangur hennar ætti að vera að það sé að það læra að þessu og að verið komið í veg fyrir að við sitjum upp með sömu stöðu vegna annarra OHF-a sem hafa farið offar í, samkeppnisrekstur og röngum ákvörðunum þar að lútandi. Forstjóri Íslandspósts og stjórnarformaður Isavia var í Kastljósviðtalum daginn og, hérna þar mátti skilja á honum að, honum þætti ekkit sérstaklega mikið áhugavert athugavert við það að, hérna, að pósturinn væri að færa sig yfir og þessi samkeppnissvið og sérstaklega spurði meðal annars út í það sem hún nefndir náðan ekki áhugavörun og salgætið og sagði að þetta væri bara þakklátt þjónusta sem kúnnar væru ánægðir með þegar þið þetta fyll upp í kílóafjöldan á pökkunum sem eru að selja til útlanda. Hvað finnst þér slíkan málflutning? Mér finnst þetta bara kostulegur málflutningur. Ég meina þetta náttúrulega bara eins og að ÁTVR væri að selja grænar baunir og kókapöfs sko á sölustöðum sínum út á landi.